Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Ogost 2020, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Arkanot háftar bútore korona vairasor biyaraimar gona bari foóñiccé 50 zonor uore. 3 bosór furana Ruáingar mosálaré hál goríbolla Bormáre aros UN Refugee Agencyr. Korona vairasor babote lorasora bon gorónor zoriya hár ekkán malor dam bari zai duk far aam manúic. Ruáinga jenosaidor 3 bosóror yadgarir din aiyédde háilla. Bidecór hóboror surki. Cántir torikar uore mocora goríbolla Afgan Talibanor dhaiyot sófor Pakistanot. Hóboror húlasa. Gelde 16 tarík roibar din Aikkafor CB bengot ham goréde Mogor maiyafua ekzonottú bar kúle niyóille de honó rekod sára korona vairasor biyaram lot fai baade ekzonottú arekzonor héçe farai biyaraimar gona din din barát roiyé. Gelde háilla roibar din háziná 8 baze Bormár seheti ministirir elan mutabeke Aikkafot sózon aró nuwa biyaraimma lot faiyé buli hoiyé. Aikkafot gelde háilla sózon maiyafuaindóttu korona vairasor biyaram lot faiyé de hín baade yó Fattorkillat tin zon, Tenduet dui zon korona vairasor biyaram lot faiyé de asé buli hoiyé. Decór bar kúle niyóille de rekod sára ekzonottú arekzonor héçe farai korona vairasor biyaram din din bari zargói de híane elakar hár tokkar maincóre sintat félai korona vairasor biyaram tezir sáte nofóila fán gelde 21 tarík lóti Aikkaf loi niyola golar rasta hár ekkán bon gorí di félaiyé buli hoiyé. Ar bar kúle niyola gola goré de maincóre mukót mask fiñda de dure dure solafira gorár uore hókumotor torfóttu ahámiyot di maincóre zur der. Aikkafot gelde háilla sózon korona vairasor biyaram lot faiyé de hín adde Fattorkillat tin zon adde Tenduet dui zon biyaraimma lot faiyé de hín loi uddúa kula hale e foijjonto Aikkafot biyaraimmar gona bari 59 zonot foóñiccé buli seheti ministrittú hoiyé. Gelde 16 taríkor din Aikkafot ekzonottú korona vairasor biyaram lot fai baade ehón Aikkaf baade yó oinno town ókkolottu korona vairasor biyaram lot fai din din biyaram bari zargói de híyan loi elakar hár tokkar manúic perecanit fori maincór solasol, niyola gola, mukót mask fiñda de hár thaimot át duwát táibolla beggúnore aros goijjé. Arkanot din din bari zargói de korona vairasor biyaramore hefazotit tole aníbolla Bormár oinno zagattú 24 zon dhaktor loi uddúa nars ókkol Aikkafot foóñiccé buli hoiyé. 2017 Ogostor 25 taríkor din lóti Bormár militari loi uddúa oinno átiyar wala fous ókkole Arkanor Ruáingga ókkolore Arkanottú hótom gorí félaibar niyot loi sai siti jenosaid gorí házar házar gura bura Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí félai 20,000 foijjonto Ruáinggar maiyafuaindóre Bormár militari loi uddúa oinno átiyar wala fous ókkole zakkua burai gorí ogona Ruáingga ókkolore ziyól maijjé de adde lak lak Ruáingga ókkolore nizor woton Arkanottú bola zuri niyolai di Bangladecót dukkór rait din háçabar. Bormár hókumote Ruáingga ókkolore jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladecót fargarai di baade taráre wafes loibó hoi Bormár hókumote dec bideci NGO loi uddúa Bangladecór hókumot loi razir uore sain gorí baade yó Ruáingga ókkolore wafes loibar Arkanor bútore honó ekkán torki nogorédde híyanolla dec bideci somaje Bormár hókumotore hosúri diyat asé. Ruáingga ókkolore wafes loibó hoi hoi 3 bosór furan gorí félaiyé de Ruáinggar mosálaré zoldi hál goríbolla gelde háilla UN Refugee Agencyr torfóttu Bormár hókumotore hoiyé. Arkanor wotoni koum Ruáingga ókkol Bormár citizenship boni fare de policy adde Ruáingga ókkolore Ruáingga hoi kobul goríbolla bon gorí raikké de policyr babote Bormár hókumotottu hámaka boyan diya foribó buli yar bútore Refugee Agencyttú niyolaiyé de boyan nomat hoiyé. Bangladecót tóite sára luwa foijjé dé Ruháingga ókkolóre hámica sáñt diyano dec bidecí somajottú Ruháinggar mosolaré hámicallá hál gorí fare dé torika hámaka tuwa foribóu bóliyo UN Refugee Agency-r boyannomat hoiyé. Yar bútore Aikkafot koronavairasor biyaram lot fai baade Aikkafottú oinno thoónot biyaram sórai noforibólla hókumotor torfottú Aikkaf loi azar rasta bon gorí félaiyé dé híanor zoriya Aikkafottú oinno oinno thoón ókkolot hánar mal sámana loi dó oinno sáman ókkol foóñsito dé híino bon ói giyé goi dé híanolla maincóttu foittó dinna estemal gorá foré dé mal sámana homi zoóngonor zoriya mal sámanar dam dhabol bari giyé goi bóli hoi elakar maincé cekayet gorér. Arkanot asé dé hár ekkán thoónot Aikkafottú mal sámana foóñse dé híin asimbit koronavairasor biyaram lot fonor zoriya bon gorí félaiyé dé híanolla Mongdot foittó din mal sámana foóñsito dé híin bon ói giyé goi dé híanolla Mongdot hár ekkán háibar jinicór dam bari giyé goi bóli Mongdottú Arviconot hoiyé. Maincóttu foittó dinna zorurot lage dé tel, sini, fiyañs, soil loi dó oinno sáman ókkolór dam din din bari zargoi bóli hoiyé. Koronavairasor babote lorasora bon goijjé dé híanor zoriya mal sámana aini nofaredde híanolla códor ókkolé malor dam barái féladde hían elakar hókumotor torfottú nozor rakí malor dam baráito nodon sá bóliyo hoiyé. Fiyañs, tel, soil loi dó oinno hár ekkán malor dam din din barái féladde híanolla elakat ham horos nái dé gorif manúic ókkolé kessú kini hái nofarer bóliyo hoiyé. Koronavairasor wajá dahái niyomor baáre mal sámanar dam barái féladde híin taallukat goré dé hókumotor zimmadar ókkolóttu hámaka nozor di híinoré rukón sá bóli Mongdottú hoiyé. Koronavairasor biyaramoré rukíbolla kurbanor hoyek din agottú cúru goijjíl dé eskul aró ek mottó bon gorí félaiyé bóli hoiyé. Arkanot tezir sáte sórai foré dé koronavairasor mosibotottú basi táibolla elakar Ruháingga ókkolóreyo duré duré sola, mukót mask fiñdá loi dó hár thaimot sabun loi át duwát tákibolla aros gorá zar. 2017 25 Agostor din Bormar militari loi dó oinno átiyar wala fous ókkolé decór taakot estemal gorí Arkanor am Ruháingga ókkolóre jenosaid goijjé dé din híba aiyédde háilla. E din lóti cúru gorí Bormar militari ókkolé Arkanot cót cót Ruháinggar furan háilla fara furai di ogona Ruháingga ókkolóre cóhid gorí félai, házar házar Ruháinggar maa bóinaindóre zákua burai gorí ogona Ruháingga ókkolóre hosúri lagai ziyólot gola raikké dé adde lak lak Ruháingga ókkolóre Bangladec faraibár mojbur gorí félaiye. Fura duniyait koronavairasor mosibot soledde híinottú nizoré nize basai, nizor górwala ókkolóreyo basaibólla aiyédde háilla tin baror Ruháingga jenosaidor yadgarir din óibo dé híba yar age 2 bosór bar kúle niyóli e dinot Bormar militari ókkolé Ruháingga ókkolóre jenosaid goijjé dé hían duniyaré tháat tulí dibolla goijjíl dé héndilla ebarot gorí nofarí. Zar zar elakar mosjid ókkolót Bormar militari ókkolé 2017 25 Agostor din cóhid gorí félaiyé dé Ruháingga ókkolólla duar mojlis ókkol goríbar entezam gorédde bóli kemottú hoiyé. Aiyédde háilla 25 Ogostor yadgarir dinoré hondilla gorí goríbou hían adde. Yar bútore kemot asé dé hoyeggúa Ruháinggar somajik tonzime Facebookor nomainda ókkol loi hotá hoiyé dé híinor babote kemot asé dé Voice of Rohingya, VOR or vice chairman loi sual juwab gorá giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voice of Rohingya, VOR or vice chairman brother Nazir, tuáñre cúkuriya, aijja ar visionot kessú time dodde yíanolla. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mottún beci kúci lager aijja ar vision loiyore dikka kessú hotá hoi faridde yíanor mazé. Ji, foila cúrut tuáñttú zainto mone hoódde hían óiye dé, yar bútore onora kemot asó dé hoyeggúa tonzim mili Facebookor kessú representative ókkolloi hotá hoiyó dé hoiyóre onora boyan ekkán niyalaiyó. Ji, añára hoi fari dé Facebooke zibá niki Bormar mazé Rohingya ókkolore genocide goijjé Bormar hókumote militariye, híbar mazé Facebookor murhaiyat accíl. Ar ehón ICJ mazé Bormar hélaf kes soledde híbat Gambiyaye Facebookottú kessú sobut maigge, sobut hín Facebooke dibolla inkar goijjé. Te e hálotor mazé onora zibá, ítara zibá onorálla hotá hoiyó buli hoór, híbar mazé onora ki hoiyó ar tará ki hoiyé de yían zodi buzái di faro dóile. Ji, Facebookor loiyóre hotá hoiyí de, thík asé, añára zibá Facebookor human rights manager asé, ibár loiyóre zibár nam Mirinda Sisson buli hoó, ibár loiyóre hotá hoó giyé. Hotá hoó giyé de beci issá Facebooke máde kessú añárar thík asé genocideor evidence ókkol asé, evidence iín ICJ, ICC baade IIMM, zibá International Investigative Mechanism for Myanmar buli hoór, ibár loiyóre evidence iín thík asé share no gorér buli hoi, Reuters or máde kessú article uggúa leikké, ibár babote thík asé hotá raká giyé. Te añára zehón yíanoré request goijjí Facebookor thík asé, Facebookottú, keén hoiyóre hoilé, Facebookor zoriya añáráre Bormar máde genocide gorí faijjé de eçé Facebooke bicí sáñt asé, en hoiyóre zehón hozuri diyí. Te añára sual goijjí de Facebookottú ziín añára genocide evidence ókkol asé, iín beggílin ICJ court loi, baade ICC court loi, IIM zibá hoór, UN Security Council ottú bañdá giyé de investigative mechanism asé. Ibá loiyóre mane ki share goríbolla, evidence iín taráre dibolla zehón hotá hoiyí. Te ibá thík asé yíanor máde razi óiye. Te aró añáráre enódde hoiyé, ibár colleagues, ibár ham fúañti ham goré de uggúa manúic Alex buli hoó, ibá Singapore máze táke. Te íbaye thík asé, hodin ham goijjé, Facebookor máze ziín evidence ókkol asé, iínoré thík asé, dola goijjé. Éçe bútottu kessú summary gorí, kessú baçí goríyoré ekkán report añáráre zanaibou hoiyé, ki ki ham goijjé, ki ki no goré, baade thík asé, international court ókkol loiyóre thík asé, tará share goríbolla. Yíanor summary ekkán añárár civil society ókkolóre zani fare fán dibou buli uddú hoiyé. Yar baade Facebookor Mirinda Sisson zibálla añára hotá hoiyí, íbaye añáráre buz diyé de, tuáñrár halotoré thík asé, añára zani, baade thík asé, tuáñrár uore ze zulum ókkol óiye, iín añára beggílin hoói fari. Toi añára yíanor máze sáñt di zaiyum, eéno hoiyé añáráre. Ar tuáñrár ze ocánti ókkol asé, iín beggílin añára fúinni, eén hoiyé. Toi yián ekkán bicí kúci laiggé de hotá, añáráttu Facebookor loiyóre hotá hoiyóre, añára yián thík asé ki faiyí, ekkán juab faiyí. Ji, dui nombórot aiyédde hailla 25 tarík August, zibá niki añáráre Bormáye genocide cúru goijjé de 2017 mazé din híba, aiyédde hailla óile 3 bosór furar. Añára yar age 2 bosór ziín furai giyé goi, 2 bosór ziín ói giyé goi, hínor mazé añára dhoóñr gorí kemor mazé program ókkol gorí faijjílam. Toi ebaror mamala añáráttu foila cúrur mazé korona vairasor mosola asé, híyar baade yar age keda óilde mosola híyan loiyóre kissú eçe asé obuzabuzi óiye. Iín beggúnor muúntu rakí onorá aiyédde haillar 25 tarikor programoré, 25 tarikor yadgari dinoré goríbar hondilla toiyari loiyóre onorá gorór? Ji, bicí cúndor sual goijjó, macállah. Toi añára genocide day zibá asé, ibáre añára agor dhílla gorí hono gorí no farir. Kiyólla hoilé kemor mazé thík asé añárar COVID-19 faa giyé, COVID-19 asé. Toi Bangladec guñçar mazé thík asé bicí ehón COVID-19 loiyóre ocántit asé. Toi ótolla añára za za zagat tete, za za mollat tete thík asé. Toi dure dure táki, 3 fit dure táki, mask findiyóre, endilla za zar elakat tete thík asé, dua darat gorí, dua goríbolla aros ókkol gorá giyé, Rohingya báiyain, Rohingya bóinain, Rohingya murubbi ókkol, beggúnoré thík asé, dualla aros gorá giyé ar aros gorír. Yar baade duniyar manúic beggúnoré thík asé, yián aros gorá zar. Mane ze ze dórmo mane hé dórmor mazé añárar mamalagan thík asé, joldittú joldi, mane ki zagói fán, somadan ói zagói fán, añárar namman onorar duar mazé yad rakíbolla aros gorá giyé. Ji, akérittu arekkán hotá onottú zainto mone hoódde yían óilde, onorá kemot asó, onorá kemor halot bicí bála gorí, ya cúndor gorí hoói faror. Yar bútore hodún endilla video ókkol niyolodde, añára hodún báiyainde ar hodún báiyaindóre elzam lagaiyóre hodún video ókkol niyoler. Añára Bangladece hókumotor hotá motafeke añára yíano hoói fari de, ziín kemor mazé asé, iín óilde beggún genocide survivor ókkol, genocide héçe kula faraiyé de manúic ókkol, héçe uore ziín niki Indiar media ya oinno de baáror media ókkole zibá elzam lagar eçe ARSA r member ókkol asé hoi, híinore hókumotottú inkar goijjé, yían añára yar bútore report ot faiyí. Te ehón ziín niki elzam eddaiye ar eddaiyore, ek báiye ar ek báiyore elzam diyóre video ókkol lamar, iín onoráyo deikkó de óibo. Te yíanor babote ze one añáráre kessú clear gorí ekkán hoói farodde óile. Ji bái, tuñí bicí bála sual goijjó, zibá videor hotá hoiyó. Te video ibá thík asé, total golot dóilla lager. Kiyólla yíanolla hoó zadde, edinna bicí deri no óite Dhaka Tribune zibá hoó, Bangladecor uggúa mochúr ar thík asé bicí biccací goré de endilla uggúa mediaye leikké de, toi kemor mazé ARSA r member nái. Toi ítarattú dika asé kemor mazé agagura ki asé investigative link ókkol asé, mani tadarat gorí fare de endilla. Toi tará zin leké article in dika asé beci mani ki tadarat gorí baade leké. Toi tará zehón nai hoiyé, toi e mutabek hoto gile de ARSA r member kemot nai. Voice of Rohingya, VOR or vice chairman, tuáñre aró ek moto cúkuriya gorá zar, baiththár mazé hotágin buzái diyó de yíanolla. Bidecór hóbor. Lamba thaim lóti cúru óiye de Afganistánor Talibanor mosolar zoriya Amerikar militari loi de oinno oinno decór militari ókkol Afganistánot ai gelde 20 bosór lóti Afganistánot larái gorát asé. Talibanoré hótom goríbolla hoi Amerikar militari loi de oinno decór militari ókkol Afganistánot mutayin gorí gelde 20 bosór foijjonto larái zari rakíleyo Afganistánor Talibanoré hótom gorí nofari Taliban loi hotá hoi cántir rastat zaibolla gelde Februari macót Katarot Amerikar hókumotor nomainda de Afganistánor Talibanor nomaindar mazé razi robbot sain goijjíl. Afganistánot cánti kaim goríbar babote Amerikar hókumotor nomainda de Afgan Talibanor nomaindar mazé razi robbot sain ói baade Afgan hókumotor átot bon ói asé de 400or uore Talibanor membar ókkolore hókumotor torfóttu hálasi gorí diyé de asé. Amerika de Afgan Talibanor mazé cántir hotá solédde híbat Pakistánor hókumot mazóttu nomaindegi gorédde híanolla Afganistánor Talibanor nomainda dhái uggúa cántir torikar uore mocora goríbolla Pakistánot zaibar asé bóli gelde hailla roibar din Afganistánor Talibanor torfóttu hoiyé. Afganistánor cántir torikar uore mocora goríbolla Pakistánor foren ministirir dawot loi Afgan Talibanor dhái Pakistánot sófor goríbo de híbare Afgan Talibanor political hissar deputy chief Molla Abdul Ganiye soddari goríbo bóli Afgan Talibanor torfóttu hoiyé. Arek dhákottu gelde hailla bina Afganistánor Gazani raijjot bom fúçar hádesa ói homot háñtzon aam manúic mara giyé bóli Afgan ofisiyali hoiyé. Bom fúçai aam manúic mari félaiyé de híba Talibane goijjé bóli hoi tará ekarar nogoilleyó bout maincé Talibane goijjé de hían cúba gorér. Bom fúçai aam manúic mari félaiyé de hórkot híanoré Afganistánor president Muhammad Ashraf Ganiye murhai eteraz zahér goijjé. Aijjar hás hóbor óiye de eddúr, ar vision sóiya de fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.